ma woro yon Me yat ageyo ma woro yon adaye Otima ma woro yon Kena pa layeng macalo kwena kut Uncle tye kicel kede an Mark Tunu Brian now dong miyo dano kunge ngo ma dong obitime cakke i cawa ni naka dong wii tum dong i lok me tekwaro acel. Cawa ni dong tye nino 15 wa o cawa kine 12 ki gin mo. Gin ma obitimme en ni dano bedo manok i wang mac ka i nge dong ma cawa ma kineno ni rwatte pien ka kineno kityeko neno i dyelo niange kit ma jami myero otimme kwede onge bene dong kireko bene dong niangeo dong jami ducu dong peke dong odong cwalo rwot keken i ot co lukwer tye aryo lukwer ma dako kilwongo ni lapidi ka daker ma laco kilwongo ni lapidi pa rwot lapidi pa rwot en aye cako kwanyo rwot mako godo tin cingi ki nyig cinge kuman tingo malo ci telo telo cwalo en i ot ka rwot odonyo i ot-ti gin dong gibedo lapidi ma dako-ni dok mako cing daker godo nyig cinge-ni agoda ilo kwede malo ci dong cwalo i ot gin dong gibedo gin angwen kunu jo-ni gibedo i ot col piny ma tin-ni gin gubedo i ot pe gikato woko Ikwanyo ka okato woko oyokke matidi nyo madit nyo me cito ka lwok ci nongo en lupini bikonyogi ka rwot mito kato woko miyo lokke bot lapidi ma laco ka omiyo lokke bot lapidi ma laco lapidi ma laco a malo en aye kwongo kato woko en lapidi ci dong ka rwot obino en waco iye ni Dony lwod but ot ka icito itire wa ki cen kilwongo ni ogoro ot rwot a lubo kit ma en owaco ni ka rwot cito tire cen kadi nyo mito cito ka lwok nyo oyokke matin nyo kit mo keken meno kit ma procedure me kwer dong obicakke kwede eni diki kadi gin ango dek mo keken ma dong gimito yubo in. Kibiyubo dek boo lakwor-ri ma kiguro ki odii nyim jo mukene leb ma gilwongo ni pii apiya ki odii nyim ka dek mukene tye ma gilwongo ni ngor ngor laputa bene kipiyo ki odii nyim en aye miyo gin camo ka kinongo ni ngor nyo pe nonge kit me loko dayet-ti kiromo tic ki lapena bene. Meno en aye cam ma nongo yam acwiny tiyo kwede i kare me kwer ento pole matek-ki loyo en aye boo aye kikwongo tedogi kicamo labobot joni ka gin dong gucamo camgi-ni pii ma meggi bene me amatane kionyo i opoko me gwokone ka dok agwata lamate bene tye kilwongo ni agwata pii kionyo i agwata pii ka dong gimato. Cam ma megi lutino anyira me doggola ot pa Rwot nyo wacine ye yubo ka guyubo ci gin kelo dong bot lukwer miyo ki doggola gin pe donyo bene i ot otte dong pe gidonyo iye ki ryam orumo ka ma Rwot tye iye. Nongo dong luwang rwot calo lukwena gitye ka neno ngat mo pe ngolo kunu atata kadi nyo lutino awobe nyo ki ngo ka pe kingeyo in pe dong idony kunu pien jo mukene iye giromo cwalo pitina jokjok mogo naka balo kit me kwero pien cwiny dano pe rom. Weko ken naka i kare-ni. Ka ma gin tye ka timme ma gingeyo jo mukene tye ka waco lok mogo ma weko iwacci gini dong pe ber bedo calo politik mo kun gini eni politik mo pe tye lok ada en gin na dong obitimme cakke kono otyeno ni nio col piny ma tyen otumo wadonyo i col piny me ceng angwen tyeko col piny me ceng angwen-nu nongo rwot tye i ot col piny me ceng abic. nongo Rwot tye i ot. Ene dong piny ru maleng me cako ceng abicel-li nongo dong kikwanyo eno ki i ot odiko con kicito kilyelo wigi ki lyedi kidunyo wigi ki moo moo nyim kidugogi i ot-ti ka kidugogi i ot-ti gin gicito kirukogi ki i ot kunu rum mukene matino tino ma peya kiketo jami mukene mapol iye ca mukene ka lakwer tamo ni myero gubed dong ki korgi nono inongo kite lakwer dong tamo kwede eno kiyubo kabedo woko lukwena yubo kabedo rwodi ma obino ka moko cadene gin gibedo kunu lukwena bene gibedo ludito kaka bene gibedo ci dong gicako gono bul ker lakwena acel goyo bul ker Lumyel bwola bino cung woko i doggola gikwanyo wot dong ki i ot kikelo woko ci dong gikelo wa i kin dano ci dong gicako kit me wir ka dong giwiro gutum ci dong gimiyo ciko ngo ma myero dano pe gutim bot Rwot ki gin ma dano myero gutim bot Rwot. Ciko Rwot bene ngo ma myero gin gutim bot dano ki gin ma gin pe myero gutim bot dano ka ciko-ni otum otum i nge lega ma labak dog en aye loko lok eni ma leb luo macon lwongo ni larab lok larab kop tito lokke nio ci dong kimiyo ciko ci nongo dong lok otum ci dong kigware. me cito ka tyero en i nyim lwak ki rwodi mapol ma nongo tye i patongo i aloi en gin ma bitime ni cako en eno enenu kanyi gang ker ma tye i nge kidi kuca gang ker ma tye i kiteny pien patongo tye dul aryo jo ma kiteny En aye jo ma tye i te got amyel kikome ki ma orumo i ngete calo te kijer jo kiteny tye kunu jo olube i te amyel kikome jo kiteny tye kunu tye kal madi okol ki en kal gin ki kal jo-ni tye i te amyel kikome. Jo ma tye i te got lagilo jo awoto wic, jo ma tye i te got layugi jo cobo, jo ma tye i te got akeno jo pwonyi, jo ma tye i te got otongo meno jo kanyir, jo ma tye i te got agula meno jo agula, jo ma tye i te got orya meno jo omura ki jo ma tye i te got Tye lela kilwongo ni bong lela ngwinyo bur ki bur meno jo bong keti ki winigi gin gibedo kenyo gotte cok ka in itye iye ci nongo orunya dong nen ki ingeye cok kuman en aye kit ma jo eni gibedo kwede tung jo tung onge kunyango kiti meno jo eno gilwongo ni jo nge kidi ma kom kare-ni ka ma gin gibedo iye ka icako ia ki i kul wi owil Yo lukitang ciko acika kenyo ikato ki i centa ligiligi ka nyipa lariwu naka cito i dye oryena kany naka icito naka rwai meno jo nge kidi polle dok iteny kom kare-ni in icak ki i olung kweyo rab teng gudo ryoryo keken me dugone ni dugoni pa tongo naka naka io naka idwogo doko mit. Inongo opyelo tye kenyo ki malo inongo apano tye en aye ka ma jo kiteny polle gurye iye nene co kiteny gin ki nge kidi ki jo guto en aye gin ma angeyo en onongo myero omi macalo ngec botwu enini. Ber matek.